Gimana onderdil ini nih, bingung nih Mamat nih. Perasaan ini tadi di sini nih. Tuh nih Ucus keribetin dah. Aduh, ini nih, yang ini tadi di sini nih. Lagi ngapain, Bang? Aku tak dapat gadisnya, dia jandanya pun juga aku masih mau. Seandainya aku dapat gadisnya, karena dia yang kupuja untuk selamanya. Karena dia yang kupuja untuk selamanya. Seandainya aku dapat. Asik anak emak kalau gini kerja sambil nyanyi. Udah bisa hidup ya motornya anaknya. Bentar lagi jam 1 nih. Bang Odong sama si itu mau datang kemari ngambil mesin tompel. Pak Lurah mau pakai. Pak Lurah mau pakai nih motor, katanya jam 1 mesti kelar. Ngomel mulu. Siapa yang ngomel? Makanya gua ngomong bener-bener mbak lo. Ini Mama lagi bingung nih. Ayo kalau orang tua ngomong terus narik urat lo. Bukan narik urat, Mama. Setan nih anak ini nggak bisa bener ini. Ini gua jatuhin, gua jatuhin. Mama nggak konsentrasi nih, nggak konsentrasi nih. Siapa dia udah ini betulin dia jam 1 dia datang. Ini lagi ruwet nih, otak lagi ruwet nih. Ruwet apa lo? Ini nih, Mama lagi bingung nih. Ini dibongkar nih. Iya, bongkar Mama Nih. betulinnya. Yang ini masang di mana? Yang ini di mana nih? Nah, lu bagaimana yang punya kerjaan bengkel? Pasang di mana ini di mana? Makanya emak jangan terima aja dong nih. Mamatnya pusing, mamatnya pusing nih. Tahan dulu, tahan dulu. Lu mau getok gue? Ini Mamat lagi mikirin ini nih mesin. Mau getok mah Mesin. pala dulu. Nih tadi Mamat bongkar ya. Ucus sedikit. Tahu-tahu banyak begini. Ini lagi mikirin ucus. Ini lagi mikirin ucus. Nah, lu bongkarnya bagaimana tadi? Nah, bongkar. Maut bongkar nih. Nah, Terus? ini di sini tadi nih. Mur yang ini di sini. Ah, lu Makanya Mak lagi sebat. bingung nih. Makanya jangan ngomel aja dong, Mak. Gua ngomel. Tadi kan gua bilang bener-bener baik-baik. Lu yang bilang gua ngomel. Sekarang gua jadi ngomel. Kan Mama tuh udah tulis, Mak. Apa? Bongkar yes. Pasang now. Oh, gua kagak tahu. Kita nggak punya duit. Nih, gua belanja kagak ada, beras kagak ada. Nih. Pokoknya api ini ntar ditebus jam 1. Yang begini nih orang tua nih kagak bisa baca. Nggak tahu bahasa Inggris. Lu yang tahu juga geblek. Ini pokoknya mesti rapi. Jam 1. Awas Udah. lu kagak. Bodong ntar datang lo. Ya udah jangan ngomel aja dah. Langsung pusing dah. Ini lagi pusing, Mama. Iya. Betulin, betulin. Kalau nggak gua jatuhin nih. Iya, ntar. Ah, tidak lagi pusing begini, ada aja lagi. Ini kok udah lawan ada sih kayaknya mau mukul aja, mau mukul. Ntar Mamat nggak benerin nih. Benerin, jam 1 diambil ya. Mamat lagi pusing juga nih mikirin Nggak ada ini. duit. Nenek lu sekarang kan jarang keluar. Jelas dan jelas lari lagi. Lari. Mamat lagi pusing, ada-ada aja lagi. Yang ini kemana tadi ini, umur yang ini nih? Yang ini kunci 12 atau 13 ya? Hah? Hah? Mat, Mat, mana Mat? Buset, Mat! Gua kata dongkrak lu. Dongkrak. Kenapa? Lu ketabrak motor ini? Lagi bener ini. Belum juga selesai. Lah belum, bodong. Jam berapa mau selesai? Ini mau dipakai, Mat. Wah, jangan ngomel dong. Hah? Jangan ngomel lagi. Lo kecil tapi galak lo. Ntar gua garat lo. Gimana urusan lu sih? Jangan gerecokin deh, jangan gerecokin deh. Nih nggak konsentrasi Mamat nih, nggak bener nih ntar nih kalau gerecokin aja nih. Bukan, Pak Pak Lurah. Udah mau pakai nih, mau Motor mau dipakai. Ya. Jam berapa kelarnya, Mat? Ya makanya jangan ngomong lu dong, jangan ngomel dong. Mau kelar nggak nih? Ya gua kena kewajiban disuruh ambil Pak Lurah, motor ini penting mau dipakai. Saya nggak kelar nih. Lah, lu pengen tahu, lu pengen tahu. Dong, jangan. Gila gua kalah sama bocah kecil. Ya bukan kalah, jangan ngomong mulu dong. Ini Mamat lagi bingung nih, kabel ini kemana, yang ini kemana nih. Datang-datang marah-marah nih. Tadinya bukannya lu ingetin nggak? Ah, Dong, gua rasa ingetin. bisa bongkar, nggak bisa masang kali lu. Gimana Lu urusan? cepetan, pokoknya gua minta cepet kelar. Duit mulu, duit mulu. Iya. Kerjaan kagak selesai. Gua bisa cari bengkel di orang lain, Mat. Nantangin Pak Bodong. Bukan nantangin, lu kagak selesai nih, gua gusur nih bengkel. Iya, lu. tapi jangan ngomel begitu dong. Nah, jangan ngomel begitu dong. Ini Mamat lagi pusing nih. Biarin, biarin. Gak apa-apa. Nggak bisa, emang mau lomba. Emang mau lomba. Aduh. Lah, orang suruh lompat ke lari lumba-lumba, malah kesana. Ngomong deh, jangan ngomong mulu deh. Wah, lu dia marah. Apa lu ribut amat? Nih, lihat nih. Ngapain ini, ngapain? Ngapain? Anak orang diapain? Anak orang diapain, anak orang diapain. Nih, biar bener kerja. Enak ya. Anak orang dimarah-marahin gini hari. Boleh jadi dimarahin, Nek. Salahnya apa? Panggil Salah- nenek lagi. Anehnya mbok. Bukan. Aku udah bongkok. Ini kan motor mau dipakai sama Pak Lurah. Mestinya cepetan kerjainnya. Ya sabar dong. Apa tangan orang 10? Nanti juga dikerjain. Terima rapi. Kalau tangan orang 10 bukan naronya, bersini, bersini. Kagak. Kalau rewel, taksiran rewel jangan bengkel sini. Lawan anak kecil begini dimarah-marahin. Kalau berani nih neneknya. Boleh, boleh. Boleh, ayo. Aku kira aku takut bodoh. Bang bibir ngamplek kayak gitu dong. Nih, jadi lemes. Kerjaan kalau bener kagak bakal jadi maki-maki. Kurang bener bagaimana, kan ini lagi didandanin. Dandanin. Sabar dong. Didandanin apa lagi tidur di kolong motor? Tidur apa lagi ngerjain? Dia datang ngomel-ngomel. Lu becus gamat, becus gamat begitu dibilang. Lihat orang muka orang udah pada kayak begini apa nggak lihat? Apa kotok? Untuk Pak kemarin, ntar dijual lagi. Kalau Kapan nih mau selesai naik apa nih? Hah? Ntar juga selesai sore. Jangan sampai Pak Lurah kemari nih. Tapi kalau kagak dikerjain, nah itu udah boleh diomelin, wajib. Orang lagi dikerjain, dimarah-marahin. Kerjain. Panen, rasa ngasih duit. Hah? Ya. Berapa sih bayarnya ini? Lah kan gua udah kasih duitnya panjernya. Ya timbang panjer. Lah gue kayak sili dicomot ya. Lu ngelayanin nenek-nenek. Ini kerjaannya kagak beres, Nur. Tasir kagak percaya, bengkel lain banyak. Oh. Kalau sampai nggak kelar, awas Mas. Urusannya lu sama bodong sama Lu jangan ngomong gua ngap banget ngomong sama lu. Sore ntar. Ntar sore ya. Pak Lurah aja, Pak Lurah angsip kayak gitu ngomongnya begitu dipakai. Biarin kalau orang Orang. Akhirnya nenek-nenek ya. Iya. Ya ntar juga kalau dikelar Mamat anterin. Anterin ya. Bukan biasa ngelawan Bang Sip. Biar bener anak orang jadi marah-marahin gini hari. Bener. Pikirin. Anterin ntar tuh. Nenek-nenek ganjen. Ganjen. Garap lu. Nih, Bang. Sekarang biarin aja dulu. Daripada pikiran lu stres, lu makan angguran dulu yuk. Makan. Iya, biarin aja motor mah. Ini motor belum dikerjain. Pokoknya kalau lu ini belum selesai dia datang marah, timbalannya sama gua. Kan lu nyok. Hah? Apaan orang kayak Enggak, begini? lu ngerjainin dulu lah. Hah? Ngerjainin dulu. Ngerjain apa? Nih beres, belum beres. Tapi lu makan ntar ya. Iya ntar. Lu nggak makan gua Udah, susulin. udah selesai baru makan. Gua udah matang masak nih. Ini kok nggak enak sama Lu bengkel, lu muka lu apa kayak begitu, Mat? Masya Allah, Nih, Mat. gara-gara emak. Malu? Oh. Malu emang rewelnya uji bila dia, Mat. Gila, sama duit aja hijau. Kuning, bukan hijau. Makan tuh. Makan, Mat, Mat. Iya, ntar kalau kelar ini dulu nih, beres dulu nih. Aduh, ribet bener nih. Aduh, yang tadi kemana onderdil ini nih, bingung nih Mamat nih. Langsana ini tadi di sini nih. Tuh nih, Ucus keribetin dah. Aduh, ini nih, yang ini tadi di sini nih. Lagi ngapain, Bang?